Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arab do ana phanta nilihin pen adap ke mi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi aron barim armu chingrum amai pialong kachetong dun chia phan pherang ke amai kangni pon. Lakha inko retrok dua bargri MSC constituency angkang hanboka sarthe tiron arong along ar koini phai trok sierni pithe pothe aklam nihang rong kethe sai sport complex 5 mile diphualong Karbi aron barim armu chingrum amai pialong dua bargri constituency angkang penta ongdung aron barim ke kroi aral tum kachetong dun che phansi pini matitong ni phai inkoi pen inkoi rapli ningkan suri hinira inkoi rakethom arni hanboka sarthe tiron arong along pherang ke amai kangni pon La sonsi pherang ke amai kangni pon along kachetong dun lake hanboka sarthe hemphu mukrang aro president Dhoni Teron secretary Dilip Hanse Central Committee Kra Vice President Jiten Terang Ajit Teron Jameson Teron Robinson Kiling Lapenke Aron Barim ke kroi atum penang an chetong dun Lasi hula so arni dua bargri constituency penta ongdung armu chetong dun popusi pherang ke amai kangni ponalong than pachini pon Lapen Aron Barim lapuan armu chingrum pet thekji pu chipu thekte seta dua bargri constituency penta ning arong pik an loputa pherang ke amai kangni ponalong ning je pon News Text Report Karbi Anglong News Channel Aprangsi pini dak Perangki lamthe ni jadi aprang perangki bitung tompan aprangsi kardom pajiro kardom pinil tum jak yo rongsar kadu gue citong rapet labangsu perangki bitung ating no nil tum kecepak lang alam theke lapo hello jenon ke bangji arkoi tarik troksi pithe puthe aklam nihang rong kethe size Food complex 5 mile pu labang sodim aron barim ke kroi aron nim Karbi anim ke kroi abang pu bang pi arat Karbi longang kang pi pen mai pi ke padoji labang solama puthak nitum kado koi dawar bagori hoi penta jitu dawar bagori long kedo atokano Karbi anim ke kroi abang pu do an aphan nitum atau kan nogo tum hantan tum labang su pini rani pen jadi tum doan ke atau kan no biar taci pisi mana ongdung armu labang su ni tum pacetong dumpuh pusi ni tum pini dak kecengwai kada koi rong sar tum pen lasi perang ke tengno ni tum pacini dun alam theke lahelo tum aron bari ma farman Lasila duar baguri along ke do karkli ke peju adhorom kiri matum an nim jutang kiri matum an labang su atok anu ke do sita me labang su ar koi tarik trok siarni kasitong dun perjia phansi nang tum perang ke bitung phan phasini tum labang su ame nang tum phan nang chu hang ben si bipon lo lasila bang su amohor ke net mate labang su alam the nang net dun alang tum honta menilihin pen churu si nilam thilan sing to ni kok lo kardom Aning ke hang ana tumaphan EC Berta Kimi Karbi Anglong News Channel correspondent nang jilang lasi komat ne abang phu jongsi correspondent claimji ning hang doli pute labang so mobile number 9365289968 along humridam ignore Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me